Çoğu zaten böyle. Hamrayta mı? Benim ne oluyor? İsmini anladım. Sana şurada Bunun gibiymiş ha bu. Ama bu kapı önündeymiş ha. He? Kapı yani kolum. Ha yok bu öndeydi. Ben bunu kaldırdım ya. nereden girmiş? Ben aklım hem oğlan aklım hem. O kadar iki parça bulmuşum böyle. Oğlum öyle desin ya. Osman gel. Gel Osman gel. Hayvanın takatı yok. Su yok mu abi biraz su verin? Su ya. Dur abi bana getirme onu. Karak yok. Nasıl gibi olmuş? Böyle boş kör mü ne? Ha. Çok mu ki ya bunun bir şey yok. Ne bunun içi getir? Özgürlüğüne kaynağı var. Milli porsun. Porsun saklar. Şeker şeker. Her şimdi bu tarafını yanında sonra